Bangladecór hókumotoré tedór sáte cúkuriya. Ruhingaré toitta modot goijjé dé yíanolla buliyóre. 30 tarík September 2024 modde New Zealand táke dé Mistar Usman, ziyógguye Ruhingya refugee ókkol zetará 5 tarík August 2024 modde Mog bagi military ókkole genocide gorí decóttu bair gorí di félaiye. Lekin honó sára nái, añára ehón así border modde. Border modde aiyóre zin Ruhingya ókkol asé, zetarár honóke sára nái, honó Ruhingya refugee ókkol, honó mikkáttun modot ókkol no goré, hé insán ókkol héginor azi añára sórasóri tará azi añára food ókkol distribute gorír, ziyánor modde soil, tura guri dhail, uggúa telor bótol. Endilla añára ítarar emergency insán ókkol lage dé, endilla food ókkol añára aziya distribute gorír. 5 tarík August or age uggúa honó mikká sára nái insán ókkol héginottún. Honókiye aizé modot no goré, hailla bát fani no há, 37 buliyóre e zanaiye. Insán ókkol héginore añára nize baze táki on the spot or modde nize baze añára packeting goríyóre media ókkole añára aziya sórasóri New Zealand Mistar Usman or torfóttun añára food ókkol distribute gorír. Soil, telor bótol, dhail. Ziyóne táiyon. Ziyánor modde añárar hár uggúa Ruhingya koum, aziya Mistar Usmane ziyán gorí deháiye, yían hár uggúa activist ókkolottún, hár uggúa murubbi ókkolottún gorón sá. Ziyán border or modde honókiye modot no goré dé, time or modde. One Borma hon farar? One Borma Monni farar? One hottá córe? Hé? Der mac óiye. One hoi mikkáttun modot fai one? Añára baade. One mikkáttun modot no fai. One hon farar? Monni farar. Monni farar. One honikka modot goijjó né onora? Honikka modot no goré. Ji, zon. Obo one hon farar? Monni farar. One honikka modot goijjó né? One hottá cúnere? Aijja mace zon. Accá, onora hottá cún. Aijja der mace, der mace honikka modot goijjó né? Añára aziya en zaha more zetará honikka modot no goré, héndilla family ókkole sai saiyóre, sórasóri aziya añára itarare aziya food ókkol ibá añára distribute gorí. No goré. Zon. Añára border or modde aiyóre, sórasóri border or modde modot ibá gorí, zere honókiye aite manúic ókkol dóra, ze zaga manúic ókkol dóra bolte, ere bout risky, héndilla zagar modde añára zaiyóre food ókkol ibá distribute gorí. Uggúa insán to lage dé, zoruriya, hár kene, hár lage dé, uggúa insán to document ókkol, zon. Ar Mistar Usman, Usman hoóde híba aziya ere noó, híba yar age guzori giyé hoddin age yó Bangladecór mazé aiccé. Er aiccé de yó beci Rohingya ókkolore híba nize bade, ei fusa ókkol híba nize áte hand to hand modot goijjé. Aziya añára za media ttún hoibar fóñti bade híba ye, aziya ere food ókkol, refugee ókkolore diyé.